Lectio epistole Beati Pauli Apostoli ad Ephesiis. Patres amicio mium sancto hominimo data esse gratia et in gentibus evangelis ave investigabilis et divisias Christi et illuminare omnes tue si dispensatio sacramenti absonditia seculis in Deo qui omnia creavi. Ut in hoc escat principatibus et potestatibus in celestibus per ecclesia multiformis sapientia Dei. Secundum praefinitionem saeculorum, quam fecit in Christo Iesu Domino nostrum, in quo habemus fiduciam et accessum in confidentia per fidem mihi. Cuius rei gratia flecto genua mea ad Pater Domini nostri Iesu Christi. Ex quo omnis paternitas in celis et in terra nominatur, ut et vobis secundum divitias glorie sui. Virtut et corroborari per spiritum eius in interiore momini. Christum habitare per fidem in cordibus vesti. In caritate radicati et fundati, ut positis comprehendere cum omnibus coniesti. Tue sit latitudo et longitudo et sublimitas et profundi. Iresiam supere nivele terre sciene sie caritatem equivisti. Ut in pleamini omnem plenitudinem Dei. Thank you.
Bye, bye.